Rimchaksoa ripengrang, changsatai ia gitalgipa video-ni na·simangna anga agangimin gita withdrawal proof ra·bara, manderangba withdraw ka·enga nikna gita man·gen iano nigenchim ong·ode. Indegimina anga na·simangna an·tangni withdrawal proof-ko mesokatgen. Anga total iano balance-ba 500 gaptaiengjok anga. Withdraw ka·na gita man·taigenok man·ade. Indiba na·simangna jekon anga withdraw ka·achim uko na·simangna mesokatchengna. Na·simangna anga video tariatnade am·achim indiba withdrawal proof man·asik man·jasikde anga tariatjawa ine mina anga donaia. Unigimin na·simangna investment-ko niat mesokatna anga angni invest ka·gipako. Baita invest ka·a anga mo. Na·simang invest ka·na sikenchim ong·ode, connect belongen ka·sinenga. Iano nibone. Iako nibo, ia gong 10 10 man·gipade mai dakana, iako nibo. Ia saltonga dakamo. Ia gong 10 10 man·gipade mai dakana, iade free-sa ne. Uni ja·mano ia salprako 200 man·gipade mai dakana, salbonganasan man·aia ne, iade 400 man·gipade mai dakana, salbonganasan man·aia. Salbonganasan man·aia, total income-de 1000 ong·gen, 500 invest ka·na gita nanga. Iano na·simang anga 500 invest ka·emna na·simangna withdrawal proof ra·bara. Indegimina anga 200 salprako man·gipaniko. Da·ode mai dakana. Total balance-de angode 500 dongenga da·oba. Withdraw ka·na gita man·taigenok, anga withdraw ka·taigenok. Indegimina withdrawal record, withdraw-na re·angna, withdraw-na re·angenchim ong·ode ia koiaji nibo. Iachi nibo iano nikna gita man·gen, iano withdrawal record nikna gita man·gen, iano, iano, iano. Iano nikna gita man·gen. Withdrawal record. Withdrawal record nibo 300 anga withdraw ka·a, ia 300 withdraw ka·a, da·ode success ong·jokba mo, result success ong·jok. Nibo, iano anga withdrawal time mai tariko anga withdraw ka·a nikna gita man·gen a·song, nibo ino. Angna iano 300 success ong·ahaba mo, da·ode nibo ino success ong·aha. Ia success ong·ahaba mo. Success ong·aha da·ode, success ong·ani ja·mano anga ino mesokatna na·simangna SMS sokbagipa donga. 300-ko withdraw ka·genchim ong·ode 240 napa ne. 300-ko withdraw ka·genchim ong·ode 240 napa. Ian angna napegipa ong·a, na·simang nikna gita man·gen. Unigimin na·simangba je manderangan ka·kujaenga, uarangde ka·bo, na·simang iano, na·simangni sikasa uaba mo, na·simangko ka·bo ineba draja, anga 500-niko invest ka·a, uandake anga da·o, na·simangna ino mesokatna. Iako nikna gita man·gen iano, ia 3000, 3000-ni mo. 3000-niko invest ka·genchim ong·ode na total 6000 income man·pilgen. Iako anga invest ka·nani mingna 15 namenga anga withdraw ka·jawakon anga chanchia. Withdraw ka·na gita sikjinjokkon anga iako dona gita amenga withdraw ka·gija invest ka·piltaina mo. Na·simangba ka·na sikenchim ong·ode ia 500-niko ka·emina withdraw ka·e nibo mo ripengrang, 500-niko invest ka·eming. Na·simang withdraw ka·e nibo, anga withdraw ka·e, withdraw proof na·simangna mesokatjok, agangimin gita. Anga withdraw proof-ko na·simangna da·oba mesokatjok mo. Unigimin na·simangna anga withdraw proof ra·bajok. Unigimin ripengrang na·simang sajok, ka·nakgipaba ka·janakgipaba mo ripengrang.